Tangte nangliphan karjuponji alamthe ke lapenlo, kopi athesi nanglitum pini labangso chatai mate labangso channel along pen nanglitum labangso alamthe kevang ke kopilo. Nanglitum kopi alamthe pen ajoksi labangso achatai along nangtum kepaklangji pu nangli ning kehanglo. Lasi labangso alam nangli Karbi Anglong arat aphan nangli than pachinik tha. To, aphrangsi nangli neliphan labangso alam nangkarju apot kero pilo. Nelitum pini labangso a-media ahoi pen kepachini kangtung ke lahelo. Lasonsi kedamtang tarik 25 arni nelitum la kadokave nelitum lasonsi APHLC abitung aphan isi asap o pa-confuse hoi ason thakthak nelitum chetheklong lok na asonlo, pima lasonsi nelitum sitame CM along an kelerok pen ajok nelitum laso aputhaksi nelitum Karbi Anglong arat aphan nelitum than pachini kangtung. Lasi alam a-detail abang neli puthot neli nanglitum aphan chethan pemipo, pima lasonsi laso CM team along kelerok alamthe aputhak ke lahelo. Lasonsi organized team alangtum belek do, organized team atum lake amen ason helo. Moses Terang, Kensing Ingti lapen Santosh Rongpi atumsi organize pulo. Sitame neliphan ahok alam lake neli sitame bang aphanta adai pipon aret ingtungte. Neliphan alangtum neliphan lason a-team donang, lason a-team klemdamnang, lapen pen lason le klemnang puta neliphan organize pon ta ave. Sitame inut nejirpo do. Laso amonit pen kam klemrappet amonitsi neliphan puponlo. Amonit neliphan ipu ta heno o-e. Alang neliphan pulo. Bang organize tang a-team dokok. Lason lason CM along dam tang lasi donang. CM along damvek ke jongsi sitame suri pho pho kelong un pu pusi nelitum aphan, la neliphan jirpo abang nangpulo, sitame laso alam ajoine si neli sitame kesung ajoine ma neli sitame alang lam ithik kroidet amatsi neli sitame ledun roklo. Lasi neli hadak kedun keledun rok pen APHLC arpu pen angbong pen neli kesung un pen neli hadak BJP kachepa-oklonji pule neli kedun ta kali. Lapen neli hadak kedun pen neli APHLC ne lason lasonsi hadak ne akam si keklem, lason lason ne secretary akam si keklem puta neli chethan tekang ke. Sitame just dunlo, hadak arjap tha pulo, arjaplo. Lapen damnang pulo vangjulo dam, lapen kaprek neli thangta ave. Apotsi neli Karbi Anglong arat lapen Duarbagori APHLC team lapen all Karbi Anglong Central Committee keja atum aphan an sitame neli ahin sitame puthot lamklar chepithulo, pima neli laso BJP kachepa-okdunji aphan pule neli kedun kalidet apotsi neli nanglitum aphan puthot chethanthulo. Lasi labangso arnisi kedamtang media ahoi pen la kadokave sitame alam sitame klanglo lapen alam aphoto kadokave sitame nahejik phunlo apotsi neli sitame laso chetheklong pen ajok ilitum Duarbagori APHLC team atum sitame aning keduk ason thakthak neli alam vandet nangnanglo apotsi neli kadokave APHLC team atum aphan sitame itum Duarbagori arat atum aphan sitame neli puthot chepachinithulo. Nanglitum sitame kadokave sitame neliphan ning bi nangne mane lapen neli lahai BJP kedun pule neli hadak kedun kali. Apotsi neli alam abangke neli jirpo nangkarni lapen asap abang nangkarni alam kachedon chek ajoksi neli hadak ledun roklo apotsi puthot neli nanglitum APHLC team Central keja lapen CC along keja President Secretary atum aphan an sitame puthot neli nanglitum aphan chethanthulo, pima neli sitame laso aputhak abangke neli kedun kali. Lasi puthot neli media ahong chatai ason thakthak pini neli nanglitum aphan lamklar chepithulo. Lasi nanglitum neliphan ning oilak sitame ning ke-oi abang bikok ra puthot akeme keklemthuji aphansi nelitum aphan, neliphan sitame ilitum kaike ason thakthak itum klem pon thurapetji aphansi neli sitame puthot chethan thulo. Pen ako neli dak president secretary nelitum non si mi rapelo. Neli non Dadhora PS pen a secretary lo, lasi laso aputhak apotsi methang ajirpo president aphan sitame puthot neli alang pen chingki thusi ilitum a-team angbong pen sitame bang aning oilak lupji apotsi lapen bisas longledetji apotsi aning pangsam nangji pu alam pensi nelitum laso media vanglo. Lasi laso media kevang pen ajok kadokave aphan sitame neli chethan pemelo. Laso program along kelidunrok lapen neli photo along kelidunrok apor abangke nanglitum sitame ning bi nangne lapen non kevangji CM program doji pu sitame neli laso kedunji aphan sitame nening arlo kamatha dam sitame ave. Pima neli lasonsi lahai hai a politics line along ke neli kedunji aphan sitame ne keklem nangji aphan sitame ne ingtungte apotsi neli kor, kadokave APHLC keja leadership lapen women keja, youth wing keja, APHLC lapen CC along president secretary atum aphan an sitame neli klardak pen neli nanglitum aphan pachinilo. Lahenlo neli kaprek ke abangke pachiniji avelo. Lahenlo. Kardom. Tangte nangli ahin pen kopilo labangso alamthe aputhak nangli Karbi Anglong arat atum aphan kethandunji lapen alangli kachethan alam aputhak nangli ahin pen kopilo kipudunji, nangli Karbi Anglong arat kedo-an APHLC atum aphan nangli ahin pen than pachini tha. Chorolo nangli labangso alam nangkarju pen apot, pini nelitum labang nangli chatai, Solomon Engleng a-channel along pen nelitum labangso ajai me kedeng pon athe ke lahelo. Kedamtang tarik 25 arni, pu Rongpi Sangho alangli CM ahem an kelidunrok aputhak alam alangli kachethan ateng lilang dam pulo tangte, isi abangke lake non alanglitum kedam atum dak, labangso team organize atum alanglitum aphan isi abangke kipudamji ason kaprek avelo, kipudam athe ke lahelo. APHLC nangkepiphukji aphan ke penang an nangbor-i ke nangbor-idunlo ingsa seta alanglitum akabor-i ta thekthedet aniyom lo non abangke. Arlu krak krak athe cholongte pulo. Arlu ke arlu kraklo, bat ke bat kraklo, seta alanglitum nangklop duplo. Hadak lo masa nangklop phunlo alanglitum. Atelup abangke hem nangle seta rak thanglo. Lasi APHLC arat kadokave kelang arat atum aphan sitame nelitum ning aklong pen alamsi alangli kachethanlo jo. Lasi alangli ning aklong pen kachethan alam pulo tangte, alangli mo pen chethanlo mati di. Alanglitum le team kachebonai ta kali. Lapen alangli le karjudun long pu ta kali. Alangli kedun ijui abangke, alangli abangke inut amonit si kethan. Ladak team isi a-team kachebonai dokok CM along kedamji. Latum along dun nang. Pu ajoine si alangli abang dunjuilo. Lasi isi abangke kroi kroi memeji, hala Kensing Ingti puta alangli ta APHLC along penang an kedo arji ding hoihoilo. Arpu thang netum pipe pu seta alangli penang an nangdodunlo. Apotsi APHLC hiyan pu chetheklok amatsi thang, alangtum kachingvai chingsai le ave pu sitame chingvaidunde pu sitame. Kopine pina pen abudhi pen poisa tangka kopine sekai si bak longji mene pu tong edam mene mate kopine pina akam tong edam mene pu ma alangli ke cheho kokok dunjuilo. Dunjui pen hadak asangtar abang black daklo. Hadak a-video abang, akaprek a-video pinaklo. Amatsi alangli abangke aning chepa-oi pen amatsi hadak pen amat through chevang amatsi erong kadokave aphan nangchethanlo. Ke non neliphan sitame nangthanlo, itum press meet do nang, athe neli ning aklong pen le alangtum along kedun kali. Lapen ning aklong ning kehang pen le ne kemang ta kali. Pu alangli kachethan alam ateng pulo tangte lake ahokpet. Alangli kedoji aning hanglo. Lapen alangli keklemji APHLC along chonghongji lang, chepaningdingji lang, charsiji lang pu alangli ning aklong pen kamatha kadokok ajoinelo. Lasi CM sir along kedamdam atum jasemet ke, to, nangtum chithik pame, chethai pame, aning aklong pen aning langchap-et pensi BJP along kedodunpo, kejokdunpo, lale belek alam. Sita non abangke kacheparjan damthap pen CM along poisa kehang damthap ke kepaplo. Lake non nelitum ason social media along bethe APHLC pangtang nang. J I Kathar jindabad pu nelitum kehang re rachot ke CM Tuliram Ronghang aning oi. Neli chini. Alangli ta inut a-political leader. Aning oi. Sita lake pachurai damthap, poisa kehang damthap. APHLC amonit kali ta kelanglo pu hadak ke chekrong damthap pen poisa kevanthap rat atum aphan ke sar Tuliram Ronghang ta lake aning dokde lapen langselet huiji pu neli chini. Lasi kalang, mane damthap ra nangne, hang damthap ra nangne, pachurai thap ra nangne. Ahok te ahok pu abangke klemthu tame. Sita kapachurai damthap pen hadak poisa kachovan iji abheli kechot. Poisa kate kelong nangji pu kamatha damchot ke ale avelo. Lasi laso aputhak pen non kadokave alam ta klardak alangli pen achethanlo. Lasi non kevangji pen an abangke la APHLC arat atum an abangke dak nelitum Duarbagori CC, lapen dak nelitum a-PS along anta ko keklem thurapet kedam thurapetji aphansi neli ahin pen tame alangliphan ta dengponlo. Alangli klem rapet dam rapet, la hako ateng cheklem thupo pu alangli kipu. Alathe ke alangli kechi-o pen le kedam ta kalidet apot, lapen hala dak ta chinilo pen le dun kalidet apot, alangliphan kedengji aphan ke lake ning aklong pensi nelitum ta denglo. Lasi jasemet ahok alam abangke non ta neli ke ningje dakji. Pu alangli ke president lo, pu secretary lo. La secretary president ta neli si kebatlo, langdam pulo tangte. Dak ke non ta Duarbagori, nelitum CC hoi ta dojo. CC hoi pen le kachingvai pu ta kalilang. CC hoi pen latum secretary president pu kipi ta kali. Neli ahin pensi jonglonglok anchot. Pen jonglonglok anchot pu ta latum klem chepedukpiklo. Klem peme dam peme apotsi non puta CC hoi pen ta banang lar ledetlo. Lapen nelitum hanak paduthiplo. Lahelo. Lasi to la nangphangno dunji ta nangphangno dun nang. Un an nangpabor-idun nang. Sita kedo abangke APHLC arat dolang. Lapen APHLC si dothiplang pu alam abangke kadokave ta chinidaklo. Lasi non athe le APHLC amonit kalilo pusi te non labangso alam klangtelo. Vanpo CM Tuliram Ronghang along pen 1.5 lakh le van, 2 lakh le van, 5 lakh le van setame latum nangchopo ingsamjinpo. Sita kalidet, aning aklong me kalidet apotsi alam abang ephukdaklo. Kenalitum kedam atum ta charju nangkok lahai alam aputhak. Kepachorai dam pusita, ajat pusita, ahok alam methan dam pusita, dak social media along ke nangklangdaklo. Lahenlo korte lapen ingjir atum hako ko bang pu. Ritme chokai joi nang pupe, hele choap joi nang pupe pu. Non alam ke ingnam nampi ajo ke pi bang ave, pan bang ave apot rit tame kaithai avedet tema. Lapen non alam ke hele ta la-an ot bang avedet apot, ap bang avedet arki arjudun longledet tema. Sita non alam ahele ke la social media henlo. Non alam aritme kekai ke la non la non ason social media along henlo. Ajat along ta non ke choningje joi nang athai avelo, klem joi nang athai avelo. Lasi munthi pame pame, matha peme peme pen le klem nangji pu kechipudam arni kong-o pen ta kachethan than ta lahelo. Lasi pini jasemet nelitum laso achatai along kevang-i abang ke lahelo. La nelitum akorte Rongpi asangho secretary alangli aning aklong pen le kedun kali, lapen non alanglitum mass joining padoji pusi pu BJP atum, halatum along ta alangli dunde pu meta chipu-etlo. Hadak ta neli kejoin dunde pulo. Lapen kejoin dun abang do ta haji pajoin dun nang lake nelitum chinilo. Komat mat masi kedun mata nelitum pupe. Athe ladak join dundet pen rong nangtak ering pulote choklo boni thungge. Lahelo. Ladak BJP along mapla charbak dun makan. Charbak dun lo. Di, jo, labangso alam nelitum chinilo mati. Lahai ke nelitum along hedolo. Dunjan nangpadun nang, khang na khang dunde, toi toi dunde. Ne, amena mena chichini mati bang. Lasi pini la-an alam padingdetlo, la kadokave angsong level la Central or APHLC party an hadi ning binang ne, amun ses ta ning binang ne, dak dun Duarbagori aphan ta ho. Dei, ning binang ne lake itum klar-et klardak pusi nangthanlo. Nelitum meeting itum ta pupe, poisa chohang am ta pupe, nelitum ake dorkar ke kadokave chinilo mati. Mo lai ri chimun kejong ahut si nelitum ke dorkar. Lapusi neli ahin abang ke pudunde, majok aphan ta. Lahelo neli kadokave kelang rat atum aphan ta ning aklong pen napthe aning ton pensi kardom chipiklo. Kardom. Tangte kejutsi nangliphan karjuponji alamthe ke lapenlo, nangli kedunvek abang haladak pen atangka kevan ko-anlo, lapen nanglitum aphan nanglitum kechodun longvek ko-an atangka lo, nanglitum thantha, nangli thantha labangso tha. To labangso aphuthak nangkarju apot kero pilo, lasi sarkar than dakdak. A detail abang ke la-an neli paklar dakpo, lasi neli alam abang ke, kethekdun long abang ke, hisap abang ke, apoisa abang hisapdun longle sitame ini iman sateng pute neli kachinidun ateng ke 1 lakh apoisa kenangdunlo CM. CM aphanta anong ne pijun nong tungte, CM sitame 1 lakh poisa nanglolo. First, Kensing Ingti aphan arideng pilo, 50,000 epek pilo, ako CM abang putholo. Hala 50,000 epek abang thutha pulo. Ako right hand aphan puthusi api aphan pulo, lasi laso api abang 50,000 poisa vansi CM aphan pilo, CM abangsi ako Kensing aphan pilo, lasi Kensing si labangso 1 lakh poisa abang ke henvardunlo. Lasi laso aphuthak abang ke 1 lakh ansi dochoji pusi neli sitame kachinidam. Lasi laso atangka vanlo si Kensing Ingti abangsi nangcheveklo. Lasi dak Siloni ansi kenanglelo, lasi Siloni nangle apor abang ke an chonang pulo, laso apor abang ke 2 baji aporlo. Lasi la-an apor along an chotlo, an chodet pen poisa nangpilo. Anuttin aphan pilo poisa abang 1000, 1000 poisa pilo. Lasi halatum abang langlo, kisiman atum ke aning thilo. Choholo 1 lakh poisa nangluplo le la, 1000 vet po ma pusi aninglo. Aning thi atum dolo sitame neli thangna pun dia athe neli le keklem akam ta kali, neli organize akam ta kali, athe bang asar lamthe sitame do, muruna pi chenong tu rari pulo, masi bang keklem akam lo, bang keklem atumsi bang chepa-onglo, pusi neli lahai bang ne thangna pu ako ne, lapu pusonte ne ta chepatin ningtung sitame ne methang ra, ahok kedunji pulote sitame ne ining kehang pen kedunji ke akam kali dia pusi ne patin un de. Ante laso apoisa ke non 6 tarik joining program aphan apoisa lo ma ante la. Ini ke? Laso aphuthak abang ke CM nangpudun ateng ke, lake non nangtum an choponoi, gari bhara sara lo pu aphan an cho, lake CM aprogram aphan pu abang ke 6 tarik arnisi busy, lasi 6 tarik aphrang si bill kadokave ko-an nangkenangji ma, lake netum nang release po pusi lake kipu CM sitame, lasi CM sitame mesen, halaso ahut nangpudun abang ke. Sitame la kedam rap aparty atum abangsi, lake gari bhara aphanlo, la non nangtum an cho aphanlo pusi bang nangludun, nangpanongdun peme sita, alangtum 1000, 1000 ke achamcha no, kechepon atum aphan pilo. Bang lapen lo ante nanglitum kedam, 18,000 ke gari bhara pilo. Lapen kaprek abang ke thangta padam thai le kedam rap aphai abang ke bang 18 ne do. Sitame bang 18 abang vong pen ahokpet APHLC pu kachetheklong abang ke ini ke bang throksi ne amonit bang, ama bang throk ne amonit ansi ne theklong chot sitame. Te halahai atum ta ahokpet BJP join dunpo pu tong kedun ma, mate ini aphan chot halatum ta? Halatum kipu abang ke non neli arjulo sitame halatum kipu abang ke kosonlo nang ke BJP lutdun hangjang pu ma pusi neli ini arju. Silent pen neli arjulo. Lasi halatum kethak mata lapuson helo. Lahai ke iphrang si dolo, lahai abang ke neke BJP ta jokje lapen ako neke dunde pulo ne hala chinghon akorte Narson Terang ma sitame ne arjulo. Hala direct masi hala ke hadak kaningje ateng pensi media halaso arni executive arni chepidundetlo. Lapen pu nelitum asai abang ke, nelitum asai amonit abang ke, bang kethom phli atum abang ke APHLC nangjokdun vekvek amonit atum sitame neli chinilor chinilor amonit do sitame latum sitame lapuson si kaningje. Ta. Lake mass ne, la mass joining arni, la CM program arni sitame dun kedun tahai mene, sitame laso kedun sitame neke kejok abang jokje. Kejok abang jokje pusi halatum sitame pu. Lasi kaprek abang ke neli thanam peklai. To, alanglitum klardak pen labangso alam kethan apot nangtum aphan akero pilo.